Lai. Ini memang kemain tak, weh? Artinya? Mati. Mati. Nah, ini bengkol. Bengkol. Tak. Hah? Bengkol. Bengkol. Tambah minyak, anu, bengkol baru, anu. Simpang Takatak. Kami di Simpang Takatak, manuju Bulapo Baringin. Ha. Simpang Takatak tu. Ha. Rumah sia ko? Hah? Yo. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Firdaus, Alif Official. Alif Official. Yang lihat, eh? Ha. Ini kancangan deh, awak ambiak video urang. Oh, deh. Kalau video kenang-kenangan. Iya, iya. Takatak. Takatak manuju Bulapo. Nah. Satu dulu nak. Satu dulu deh. Baik, Pak. Oh, di aspal nih kok, di anu, di simin nih kok. Ayo tu tadi tu buang. Tinggal tu bawah tinggi sini. Ayo. Karetak, karetak. Nah, nan ma nan indak pernah lalu kamari, ah, cubo kana-kana dulu jalan setapak ni. Takatak, Bang. Takatak. Yo. Kita hari ini bersama Andre Beringin. Mambawa ko harus yang ahlinyo. Takatak, Bulapo. Desa Suang Giar nak, Giar nak. Bisa kan? Macam mana? Allah. Sangajo ndak? Ndak. Mati sorang, eh? Ndak ado yang ngek mati, mati. Jarang itu, eh. Allah. Ndak ado iduik Honda tu, guys. Ha, bisa jalan. Lah mati mesin Honda ko. Di aspal ni. Mano serial ni? Dia tahu jalan ko. Aspal jalan ko, Jo. Nampak, Jo? Pasang kamera. Bulapo. Honda mati, guys. Oh, mati lah mesin ayo. Oh, mati lah mesin ndak? Ndak kan? Oh, mati, lah mati mesin ko, Bang? Ha. Mati mesin eh? Ndak. Ndak mati surang. PKI, Pak, ndak, ndak. Ndak masih nak berjalan mudik ko. Ya. Ha. Kaie. Ha, cubo deh, iyo. Turun yo? Yo, turun. Anu, bia duduak lah, nak. Pado anu, iyo lah sinan. Ah, iyo. Cubo rindia lah, Jong. Hah? Yo. Cubo rindia. Beda. Bisa tampuah aia kan, deh? Lai, Pak. Yo. Iyo. Langsuang kito. Wah, tibo tang aia. Aia bulapo, tibo tang aia. Mandi ciek lu. Iyo. Mandi ciek lu. Kalau buek baru ko, ah. Ha, kalau muluik siko, kalau buek ko. Ko. Ha, tu. Ha, ko Lubuak Lali. Rumah Tek Ros, Tek Roy, rumah ko, rumah Jupian. Masih nai. Oke, guys. Ha, oke, jalan. Ayo. Oke. Manyabarang aia jo Honda, guys. Ha. Elok. Ha. Licin. Ndak biaso. Ndak biaso ni saro. Salasai deh. Tu yang kamek tu, Honda. Ha. Oke, dah beres. Awak lo nyo aia lai, jan kaki lai. Ah, tu. Tu balapo tu salangkin tu. Tu lah lai baringin ko. Ah, lah baranang tadi tu, manyabarang aia baranang. Ah. Ko palak etek mah, ko palak etek Roy. Dah, ya? Ada. Dah. Baringin. Baringin, dari Baringin ka Surau Baringin. Wah, nan tagak rumah, ko rumah Tek Roy. Ko rumah Tek Lansuri. Bah. Ko baru main ni. Cari. Pantai sini. Pantai sini, Pantai Sari, ko. Cina. Kalau ndak salah lah. Masak deh, ni masak deh. Ado buah ni. Ado buah. Oh. Ya, simin je lah, kau dengar rumah tu dia kata. Simin je. Eh, lubang lah iyo tu. Dek agiah paga, tu malam batiko urang tu. Hah? Tadi mana tu? Buat kau, kau buat apa? Ya, sini deh. Oh, lu nak batingkek anu leh? Malu. Lu batingkek leh. Malu lah. Berarti Sambuik itu, ngenek lo, nyo ndak lo gadang. 30 labiah apa? Hah? 30 labiah. Iyo. Apa? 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 Mangko. Hah? Siap, alhamdulillah. Siap, waduh, siap cakap. Alah, buat tu sebuah, ya. Alah, lamo lah. Ya, jangan tadi galek tadi ko sebuah tu. Iyo lah, dah lamo itu. Iyo, iyo. Iyo. Mau rumah aja lah. Rumah, eh, kak ni. Iyo, tu aja. Sian rumah anak kak ni? Si An ni. Hah? Si An ni. Si An. Di mandeh kan dia dapat di Payuang. Oh, di Payuang. Oh, iyo. Nak mandeh nyari lah. Oh, iyo. Iyo, sabuik tu urang, ha, apo, lamah nak. Iyo, lamah. Salah suok. Jadi ka dingin lah kan. Itu sabuik tu urang. Iyo. Baleh tu bolos masuak kan. Koli kang ya. Ko dingin. Ha. Iyo. Baleh. Iyo, iyo.